Эпӗ Валя Яковлевна Аслӑ Тутарстан Республикинче йӗркелемӗр. Хамӑн хӗрпе Ольӑпа. Эпӗ хамӑр патри Чӑваш культура центрӗн руководителӗ, ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп. Санатори школа-интернатра воспитатель пулса ӗҫлетӗп. Пирӗн патра пӗр шкул кӑна чӑваш шкулӗ Аслӑ Борискино ялӗнче. Пирӗн шкулта вара эпӗ кружокпа кружок ертсе пыратӑп. Чӑвашла Мында мӗн тӑватӑр? Ташлама, тӗрӗ тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Паянхи слета мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа килтӗр? Ҫынсене курас, пӗлсе каяс, чӑваш мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур. Хамӑрӑн ачана та ҫак чӑвашлӑхпа паллаштарасшӑн. Малалла вӗсем кӑна чӑвашлӑх ҫуралтӑр теҫҫӗ. Вӗсем чӑвашла лайӑх калаҫма пӗлмеҫҫӗ, интерес ҫухалса пырать. Ҫавӑнпа та эпир йӗркелесе пымасан, вӗсене кӑштах ҫӗклемесен пирӗн чӑвашлӑх пӗтсе пырать тесе шутлатӑп. Тавтапуҫ сире.